kita akan memancing, nyusul Pak Yanto yang ada di sana. Karena tadi masih ada sedikit urusan, akhirnya ya kita harus nyusul ke sana, ke kolam tempat mancing kita biasa. Oke, bagaimana nanti? Check it out. So, kita udah sampai nyewa panci. There's Pak Todi itu. Udah strike terus. Strike, berharap gurami malam ini. Oke, kita pasang dulu mata pancingnya. Ulat bambu. Let's go. Strike. Sengaja ini, Pak. Hubung gue kayaknya ya. Oh, gede ini. Angkat saya. Udah mancing, Pak. Hari ini tujuannya nyari gurame. Mudah-mudahan guramenya dapet. Tadi ada samburan dikit cuma nggak dilanjutin. Ya, mudah-mudahan ada rezekinya hari ini. Oke, tetap optimis. Tinggal 30 menit, gas. Tuh. Hah?
Naik juga. Tiga dolanan loh. Oh, wis ditelan nak. Pantesan nak.